Yo what's up, my friend semuanya, Oke, kali ini kita akan mukbang 50 tusuk sate ayam. Oh my god! Wow! Ini tadi Kang satenya sampai ngomel-ngomel. Bang, kok cuma satenya aja, bang, coba cuma satenya aja, bang. Suka-suka aku lah ya. Nanti sama nasinya takut nggak habis gitu ya kan, kayak ya tahu kalian sendiri, kalian tahu aku kalau makan nasi nggak kuat. Jadi aku ambil sedikit satenya tok 50 tusuk. Oke? Dan seperti biasa sebelum kita ke videonya, jangan lupa di like sebanyak-banyaknya, jangan lupa di komen, jangan lupa di share, dan jangan lupa di subscribe. Oke, langsung saja kita ke videonya. Oke, ini saya buka dulu. Ini dia dan saya tadi. Ini satu apa ini satu apa ini? Itu apa namanya ini, satu kertas ini 10 tusuk. Ini guys, satenya guys. Yang ngilernya udah ngiler dilap dulu ya, oke? Dilap dulu, yang udah ngiler dilap dulu. Ini guys, satenya 50 tusuk sate. Oke, kita gas lah ya kan. Sebelum kita makan kita berdoa dulu. Oke, mari makan. Wah, paling dapat pokoknya aku makan sate. Oke guys. Satenya lagi. Hai. Ini sambalnya enak banget, sambal kacang. Ini dia suapan. Adanya lagi guys. Guys,
Ini tadi saya minta pedas. Soalnya kalau sate rada-rada manis itu nggak enak, jadi saya minta pedas. Biasa burungnya kan. Karena maklum aja nanti suatu saat saya videoin burung yang setiap saya ngerekord berbunyi. Nanti suatu saat saya videoin. Udah. Oke guys, lupa tadi beli tisu. Nikmat, enak. 3. Soalnya sate-sate di sini enak-enak, sate Surabaya enak, kayak gue. Lagi. Empat. Guys, atau kalian mau cicipin? Ayo, kalian mau cicipin, ayo. Yang mau mencicipin, yuk, langsung digas. Udah kalian cicip? Oke.
kalian cicip lagi. Yuk buruan kalian cicip, yuk buruan. Oke. Terus sempat. Terakhir. Gila sih, 50 tusuk. Sekian dulu video kali ini. Jangan lupa di like sebanyak-banyaknya, karena kalau like-nya banyak saya tambah semangat bikin konten mukbang. Oke? Dan jangan lupa di share, jangan lupa di komen, dan yang paling penting jangan lupa di subscribe. Oke? Bye.